ciao e benvenuti in questo nuovo video e in questo video dovremmo fare una sfida veramente impossibile vincere una battle royale con armi bianche detto ciò vi lascio il video iscrivetevi al canale lasciate like e condividete mi raccomando ciao e buona visione oggi siamo qui di nuovo con battle royale vi ricordo che se ancora non l'avete fatto iscrivetevi al canale lasciate like attivare la campanella delle notifiche non perdiamoci in chiacchiere andiamo subito nella prima partita ok perfetto allora la sfida di oggi è vincere una partita con solo armi bianca in gioco il mio patrimonio che pitti muore per prima ma che cazzo te la stavo parlando da solo allora solo armi bianca mi raccomando vabbè no prima arma viola c dai a caso e no e niente non posso via che cazzo sarà difficile non ce l'ho sono armi bianche quindi devo buttare altre armi si si no non c'ho armi ok io non ho trovato no scherzo munizioni meglio le butti addosso frate fanno male dici sono quelle che cazzo ho degli shieldini ma quindi si possono usare lenti guanti di spider man e vabbè sì non è un'arma non è un'arma quindi se che effetto oh sì ho trovato l'arma oh sì perfetto anch'io l'ho trovata ok ho trovato i conti di spider man però sotto di me non so secondo me mi fa questo vito le granate valgono non sono armi bianche c'è un dinosauro nelle vicinanze lo sento verso dire ancora dinosauro no per favore quello dell'altra volta andiamo a urlare dietro il dinosauro c'è nessuno facciamo un pompa bianco ma ecco sotto anno sei tu un po ecco la dinosaulo come sparano dove cazzo ecco la cosa ma è sotto ecco l'accato morto sto facendo pochissimo di danno perché con la mitraglietta da lontano un po difficile bene qua per te eccolo ecco l'accato quando la ho fatto costo sono stati verdi ce n'è uno per io ho il paletto buco attuale bianche qui al fatto non dato noto staglia No Oddio che c***o No chi è che si è preso il mio medikit Eccolo Ammazzato Fortissimo Mike Perfetto Oh c'è la mia taglietta qui Quanti di Spider-Man qui eh E qualcuno ha preso un medikit lì sopra sul tetto Eh io Io c'ho uno su qua Io lo so c'è il Dino Perfetto Grazie blo Blah blah Divento pure su Fortnite che è matto E spalare E' pitti che è matto Io ho mischiccato Guarda l'udito questo è un infante Dove? 18 18 18 18 Lo push Eccolo Un amico se ne va No Ma è not beccato via Ma dov'è? Eccolo Ah è con Spider-Man 19 19 Tolti tutto lo shield È volato via E' volato via Dove funziona lo Spider-Man? Distrutt Bravo block Oh mi spalano da sopra Tutto leggendario Non posso prendere niente Madora che smirata Ci stanno curando Ma sono tre Eh ma mi ha distrutto Da qua uno Uscate raga Due sotto qui da me Due sotto qui da me Mi sono morto Headshot Ma cazzo me l'ha fatto Nooo Cazzo Mi hanno fatto col cecchino ma Ah beh proviamo la prossima Parfetto ok allora Riproviamoci solo armi bianche Ricordiamo Andiamo Non mi hanno scelto beso Che cazzo Stoi Parfetto io mi fiondo in questa casa qui Ah io allora vado qua Sì io qua Mi chiediamo Scherzo Vengo con te Cina Vanera venela Vediamo di trovare Pampa bianca Spiderman Pampa viola Che bello Pistola bianca Pistola verde Chissà Io non c'ho armi C'è no una verde Basta Aiuto L'ho dovuto fare con l'arma verde Cazzo È nabbo È nabbo Dai che me lo faccio con le granate Vai giù vai giù Pampa blu Cazzo blu Non c'ho armi Oh trovata Oh blu è nabbo questo Non c'ho armi Aiuto Da solo C'ha un'arma bianca Due armi bianca Una si No Ne ha tre No c'è del Pampa Il Pampa Un piebo Perfetto No mi ha distrutto Mi ha distrutto Eh capito Andiamo a salvare Lobis De Niro Sì sì Andiamo Come mi chiamo io Lobis De Niro Non so che voglio È lì Fatte No c'è No c'è No c'è altra gente Occhio La banana La banana Bravissimo No Cazzo Guarda viene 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 Sono armi bianche Blu Tranquillo Tranquillo Ciao ragazzi Mi hanno 220 secondi Mi curate per favore Tranquillo Blu Grazie Dove sei? Eh Per terra Ma mi sta cazzo di colonna Guarda qui ci sono gli scudini E' dentro quel palazzone Oh gente che è spiderman Oh c'è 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 qua eccolo qua Cazzo ragazzi mi pushale Mi arrivo Oddio Cazzo Ma ragazzi questi qua sono Sondopati Ma loro c'hanno le armi buone Diverso Vabbà Che cazzo eh Proviamo Domina bt Oh non c'è il coperissimo Che cazzo Ha fatto dai proviamo di nuovo E so che questa volta ce la facciamo eh Andiamo qui Andiamo Oh qui la bianca Che roba bianca ho trovato la cesta con la P Wow Arma bianca anch'io Un'attella Ho fatto il panico Ma fa sapere che sono qui C'è sto senso fra Quello dominato tutto Oh caso Arrivo mai E' un bot Bene bene Ma ti fai uccidere un bot Mike Perfetto Ho fatto full team E' andato Ne arriva uno col detta plano Sempre lui L'ho hittato Lo vedete là? Si Ah eccolo si Si pusha E' già sta scappando No 2 Hittato E l'ho fatto cadere Hittato Distrutto Fatto terra Fatto Fatto Assemo come scende qua dall'albero Ah Guarda è Eccola Non si ha fatto nulla Troppa Non so io Non ti preoccupi Non ti preoccupi Morto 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 Hittato Hittato Perché si andranno le bombe Queste No io Io l'ho lanciato Riga riga Morto Lavo blu Hittato Hs 46 Blu Una a terra Arriva un altro Spider-Man Mi sa Eh Un sacco Hs 23 Guardate l'eliminazione Di uno Cazzo Non lancio granate Fatto male Il calciatore panino Lui da me è rigato Qui Eh Minchiato Altro che due Ho ucciso Panna ruda Sono lì Uno è lì Ma quanta gente Ah Siamo circondati Guarda che quando Sly Mi mette le mani davanti Che hype Uno mi è scappato Però Una gallina Oh arrivano Io vado in safe Blu Ne mancano dieci Cioè otto Arrivano Ma dove arrivano Mike Ah è sicuro Ah è sicuro Ah è sicuro Basta basta Posso usare lo spider Quelli avranno sicuramente I cecchini Blu Che noi non abbiamo Se non ne manco un po' Arriva 19 18 Nel sistema Non levano niente Non levano Mamma mia Eh stanno scappando Aspetta No ma con le luciole lì Come ci arrivino Ci arrivino Guarda faccio un uccello Uccello leggendario qui Oh cazzo Da dietro Per te Come da dietro Da dietro dove Non lo so Ho visto dei colpi Oh non è vero 18 Ah ma lo vittimo Ah ma se li busciamo Andiamo da qua Andiamo da qua Ok uno è morto Oh non c'è uno Lì Dov'è Sono due Dov'è Dov'è Solo pingate Lì Oh ok Dentro c'è spuglio Dentro c'è spuglio No che cazzo Dentro c'è spuglio Blu Si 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 Non vedi che ha costruito Ma c'è due Sono due Ma c'è la cazzo Di nebbia Proprio là Però non vedo un cazzo Manco io Tu quanta Loro non vedono noi Lo vedi eh Non vedo un cazzo L'hai preso Ciao Ho paura che mi cichinano Grande pitti Ma andiamo Andiamo Uno è morto Sono due squadre diverse Sto quando pushiamo Ora va La spacca Madonna Mi ha proprio shottato Ok fra sono io contro loro due E loro sono fuori safe Ditemi Vi vedete No Sono due Stanno lì dentro Eh lo so Nontro Ma devono venire da me Quello è lì E occhio T'hanno buttato le luci Le scendi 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 Che nera di merda Che fa questo Che fa questo Fanno cadere Fanno cadere Vai cina Siamo tutti con te Mamma mia Mamma mia Mamma mia No no Non si può dire Non si può dire Questo si Si censura Si censura I panini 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 Andiamo là Beh Per fatto Bellessime Abbiamo raggiunto La sfida E siamo riusciti a vincere Una partita Con solo Arme bianche È stata dura Ma ce l'abbiamo fatta Allora Vi ricordo ancora Che se non l'avete fatto Descrivervi al canale Lasciare like Attivare la campanellina Delle notifiche Perfetto Dopo questo Vi ricordo Anche di guardare Il video precedente Se non l'avete fatto Beh Ci vediamo Al prossimo Vedo Ciao Vale